아피아치 아이 다르만 소리 지르는 네가 음악에 미치는 네가 міне ауылдан шықтық жігіттер қалада не жаңалық болып отыр өзі жаңалық болғанда қазір қаладағылардың барлығы пранк түсіріп жатыр әсіресе жастардың арасында пранк түсіру өте сәнге айналды пранк құрметті Бақтияр аға сіз мына олимпиада чемпионы болдыңыз енді білеміз ол бірақ алаңда рингтің ішінде мен де ауылда былай төбелесіп жүрмін бір адамдай енді біз жабайы төбелесіп қой таспен темірмен сол енді бір арманым бар сізбен ойынына кейін шығып кәдімгі еркекше шешініп тастап майкімен кәдімгі ақ майкімен шығып тас темір дым жоқ башына баш кәдімгі тек қолмен бір ер шығып төбелескім келеді шынды ойлап қалған сәлем деп қойыңыз камера тұр сәлем деп қойыңыз пранк шошып кеттім ғой Марат аға сізді барлығы ардагер жайдарманшы дейді мықты ойнайды дейді мысалы мен үшін сіз мықты ойнай алмайсыз сіздің дым игровойыңыз жоқ пранк ойнай алады ғой ойнай алады күшті ойнайсыз аға құрметті жоғарыда отқан ағалар сөздің шыны керек не істеп жатсыңдар сендер ауылға неге көмектестіңдер айтыңдаршы ештеңе істеп жатқан жоқсыңдар орынды босатыңдар давай пранк мә мынау шындықты айтып қойды біттік прикинь бітті пранк қой айтып тұр ғой саған жоғарыдағылар пранк жүрмейді деп жүрмейді дедік қой нұртай пранк дедік қой нұртай деме жіттірме рудныйда ойнаймын бүгіннен бастап кетті жігіттер пранк дедік қой ойнайды қазылар алқасы мен миллионға тапер болып жатын болды е ол жігіттер пранк деп айттық қой біз біргеміз дегеніміз қайда қуасың ба ол деген хэштег қой мә мынау емае жігіттер келіскен жоқпыз ба бітті прикинь мына жақта қара джип келді не болады пранк деп айтқан жоқсыңдар ма ау мынау ма бар шақырып жатырсыңдар деген жоқсыңдар ма ішінен кажакпен төрт жігіт шығып жатыр е нұрбол көмектесші мен пол боламын мен сұрасам пол дегендер пол десе пранк емес пе мынаның бәрі е ойын емес пе мынаның барлығы да пранк рахмет пранк саған айтып жатқанымыз пранк джипке жатқаны шын бірақ ана жақта бар ғой ендеше бардақ қылуға келген ауылдың балдары сені таппасам теке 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 таппасам ән теке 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 таппасам тағы да қайырлы кеш достар 11 жаста киген костюмін әлі күнге дейін киіп жүрген әкім құрметті ауылдастар жағдайды көріп тұрсыңдар әкімшілікке көптеген қағаздар келеді қол қоя алмаймын қоя алмайсыз дәрігерге қаралдым белінге салқын тиген дейді неден екен салқын неден тиген не болды ал енді жоғарыдан ақша түссін ренжісеңдер ренжіңдер 25,000 жейін сосын спортивка алайыншы ал ауыстырып киетін спортивка спортивка па ал дым жоқ шаш қидырайын ба шаш қидыр бір қидыратындай болдың ғой қидырып қойғансың моншаға барайыншы монша бар бір баратындай болды ғой базарға барамын ғой магнус деген мороженое алайыншы мә мынау артық кетті су тартауға қуасыңдар жалғастырамыз қазіргі таңда біріккен ұлттар ұйымының съездерінде әртүрлі елдің артынан белсенді азаматтар келіп өз ойын білдіріп жатады дәл сондай жағдай алғаш рет біздің еліміздің атынан біріккен ұлттар ұйымының съезінде шығып жатырған ауылдың баласы We are in the beginning of a mass extinction and all you can talk about is money and fairy tales of eternal economic growth. How dare you? Thank you. The great performance from Greta Thunberg. The next is Nurbol Sagidullin, Kazakhstan. Ал, саламу алейкумдер. Баршаларыңызға БОО қош келдіңіздер. Мына Грета қарындасым жаңа жылап атыр. Қарындасым жылама. Болашағың алда. Қазақтар да айтады, болашақ жастардың қолында дейді. Ал енді мен манадан беріп отырмын. Ең соңғы сөйлейін деп отырмын, үндемей отырмын. Жұрттың бәрі сөйлеп алсын деп. Бізде қазақта сондай бар да, үлкеннің алдын кеспейді. Үлкеннің алдын кеспейміз. Жұрттың бәрі сөйлеп алсын, не айтады екен деп отырмын. Мысалға Америка сөйлеп отырды, әңгіме жоқ, ағылшынша күшті сөйлеп тұр. Акцентсіз сөйлеп отыр да. Бірақ мен дым түсініп отқан жоқпын. Мен наушникім жасамайды.
Наушник жасамайды. Ұйымдастыру алқасы қайда қарап жүрсіңдер? Ұйымдастыру алқасы сіздерге 0 деген баға. 0. Мен алдымдағы суым бітіп кетті. Маған қарап отырмын, әкелем екен деп. Біреуің әкелейін демейсіңдер. Ренжімеңдер. Келесі жылы біздің ауылға ұйымдастырайық. Келіңдерші. Қалай ұйымдастыратынын көрсейін. Мысалға Африка ма, Смайлға тапсырып қоямын. Үйіне алып кетеді, тамағын береді, актизалға алып келеді сөйтіп. Америка ма, Бекзатқа, Абылайға сөйтіп тапсырып қою керек. Ренжімеңдер, ұйымдастыру 0. Енді мына елдің атынан шығып тұрғасын айтатын әңгіме жоқ деп ойламаңдар. Менде ауылдық болса да бір адамдай әңгіме айтам. Мысалға былтыр біздер 92-лер болып мектеп бітіргенге 10 жылдыққа 10,000 теңгеден жинадық. 50 бала шықты, I love you Боранқұл деген салдық. Енді қазір ойлайым соны. Осы жерге шыққан ойым, кез келген адамдар, кез келген мемлекетте жоғарыдағылар неге істемейді деп жоғарыдағыларға қарап отамыз. Неге өзіміз істемейміз? Неге? Американың 92-лері қайда? Қайда? Шықсын. Бразилияның 92-лері қайда? Неймар қайда? Шықсын. Тапсырық бойындар. Жан-жақтан шығу керек қой. Жиналайық бар. Мысалы, Бразилия, Неймар бар. Мысалы, Африка, Мане. Мысалға да, жан-жақтан Боранқұлда мен бар, бірігейік бәріміз. Барлық жақтың 92-лері жиналайық, WhatsApp-тан группа ашайық. Сөйлесейік, сол жерде айтайық, қаканыз, не бар бәрін, айтайық сол жерге. Сөйлесейік, бәрін айтам. Болмаса 19-20 бізде үйде мама папа Ақтау кетті, тойға жиналайық біз неге. Үй жолдың бойында келіңдер. Бәрін сөйлесейік, не бар. Мысалға, Ирландия қайда? Ирландия. 88-лер жина. Конор бар ғой, тапсыр. Макрери тапсыр, бүткіл 88 жинайды. Сол кезде 92-91-дің арасында соғыс болмайды. Сөйтіп бізге қарап, 82-лер 20 жылдықтар жиналады. Олар енді 30,000-ға жинейді. Сөйтсек, өзіміз көтереміз елді. Рахмет. Thank you. Thank you. The next performance, João Mario, Brasília. Thank you very much. Por favor, senhora, perdona-me. Я на quanto... Бор, мен жүмеш. Мен жаңа 10,000-ға есептеп қарадым да. Дүние жүзін есептеп қарадым, жетпей тұр кішкене да. Бітейік. Қыздар 12,000-ға шығарайық, балдар 24,000-ға шығарайық. Давай, ел үшін бол бәріміз. Ренжіме бауырым, айта бер. Зе паканта өрінді фені, әнді сәндіру пенді әнді қан Бразил, әнді ме әнді фанда. This is commentary. Сендерді Қытайда кім бір 92-де танымал? Танымал бір үйдің өмірі өмірі 92-де группа осы емен беш? Қазақстан, stop talking please. Нөмір алып отырдым, ренжіме. Understand you get it. Understand me. Next, can I survive myself? Can I survive myself? Can I survive myself? Мен бауырым соғып отқан. Сақтап қойсын. Нұрбол Боранқұл 92. Әлем біріккен ұлттар ұйымы деп сақтап қойсын. Can I survive myself? Can I survive myself? Can I survive myself? And be thank you. Thank you. Thank you. Сау болсын. Thank you for all countries. Let's get one taken photo together. Okay? Сау болсын. Photo. Together. Фотоға ма? Бетек Африка, Америка ұзындар артқа тұрайық. Қытай бері қарай келді сен. Қазақстан, Қырғызстан алға тұрайық, кішкентайлар 92-93-тер алға жатайық. Африкалар артқа тұрыңдар давай. Бытырамайық, бытырамайық, тұрайық. Бауыр, мен сотымен бір сөз жүрші ме, естелікке. Құрметті төмендегі ағалар. Құмаш, жоғардағы ағалар ғой. Дәл қазір төмендегі ағалар, біз жоғардағы інілеріміз. Құрметті төмендегі ағалар, бұрын сіздер жоғарда жүрген кезде, біз төмендегілер сыйлайтын едік. Қазір біз жоғардамыз. Бәрібір сыйлаймыз. Жай дейм, құрсын. Ауылдың балалары қашанда сыйлап жүреміз. Қалада ағаларымыз бар деп, соңына дейін сыйлау өтеміз. Қазақпен мақтанамыз. Кіріп кеттің. Тоқташы, қаяқ кіріп кеттің? Көп мақта бермеші, қораға кіріп кеттің сен. Жігіттер, жағымпаздан баяқ қойыңдар өйтіп. Ұят болады. Сіздермен бірге болған Боранқұл. Жандарым, ағаларым.